Аҟәа инхоз Сулико Ҭыжәбеи иԥшәмаԥҳәыс Лиули Бигәааԥҳа ирааӡон ахацәа рԥар хҩык: Игор, Вадим, Ерик Ҭыжәаа. Игор аҭаацәара далалахьан, иԥшәмаԥҳәыс Инна Аџьԥҳаи иареи рыҩнаҭаҿы ирызҳауан ҩыџьа аҷкәынцәа. Аибашьра ианалага Суликои Лиулии рыҷкәынцәа аԥсадгьыл ахьчаразы рҩызцәа ирывагылеит. Рҩыџьагьы, рыхҩыкгьы, егьигьы дыҟаӡамызт, убри 15 мш аибашьра шагыз дааит Ерик. Рыхҩыкгьы, Ерик наҟ дыҟан Очамчыра араион. Егьырҭ ара ҩыџьа. Игор рыцҳарра дрымгаӡеит ауниверситет даналга, избанзар ҩыџьа ахәыҷқәа иман, дрымгаӡеит. Уи дцеит ҳәа анырҳәа сшьышьуан, ашәақькашьа идыруеи ҳәа, ари усгьы даҳзынкылозма. Хымш роуп, мама, хымш заҵәык роуп, иҳәеит Игор, абарҭ ақырҭцәа абри ҳақәлан ҳаршьуа џьышәшьома, хымш заҵәык роуп, Гәдоуҭаҟа шәаала ҳәа автобус дуӡӡа иман дааит Игор. Ҳаҩны иназ зегьы рызҿырҭит, ицо ӡәыр шәыҟазар зегь шәылбаа ҳәа. Автобус азна рҭәны ҳрыман ицеит Гәдоуҭаҟа. Иабхәа араҟны ҳаҟан. Сентиабр 1 азы дхәын, ишьапы хәын, абольницаҟны дышьҭан. Убрантәи дыбналан ноуп дышцаз, абольницаҟынтәи наҟ дышцаз. Аԥсуаа Аҟәа аанрымыжьрада ԥсыхәа аныҟамла, Гәымсҭа аӡиас ирны абџьар зкыз дрылагылан Игор Ҭыжәба. 1991 шықәса октиабр азы Мушьни Хәарцкиа иӡбоит Цугуровка ахәаҿы аԥшыхәра амҩаԥгара. Уахь идәықәҵаз, изықәгәыӷуаз дрылан авзвод акомандаҟаҵаҩы Игор Ҭыжәба. Командирс имаз Рауль Бигәаа иакәын, агруппа «Ветерок» аҟны даныҟаз иара. Аха нас ҳара ҳгруппа аҟынтәи иааит, хәҩык аҷкәынцәа ҳҭахуп ҳәа, да? Абрахь абри Цагәыровка ажәылара аҭахын, убра усҟан игатәын убри ахәы. Усҟан 513-тәи высота ҳәа иашьҭан, 513-я высота, это иашҭаху абри Цагәыровка ахаҿы. Убрахь хәҩык ргон. Иара дцартә еиԥшгьы дыҟаӡамызт, иара ишьапгьы хәын, егьин аснаипер дихәны дыҟан, егьин, аха уи дымцар имуӡеит, иара абас ишьапы кыдҟьан идырбаны, сшьапы сыхьӡом, сышԥазымцогьы, мчылаҵәҟьа, абас, уа аҷкәын данын, дааныхын, иара ихы нҵаны убас дцеит убахь. Нас уа иахьцазгьы дара ирымаз адҵа нарыгӡаҵәҟьеит дара. Уа фымш иаангылан убри ыҟан. Цхыраарақәагьы ҵегьы роуран иҟан, аха уи иахьымӡакәа, егьырҭ уаанӡа рҽырдырхиан, иҭеирыжәлеит. Ианрыжәла, нас абарҭ уа иҭахеит зегьы. Дара 60-ҩык инареиҳангьы аӷацәа ҭадырхеит, егьит уа ибзианы рҽырӷәӷәангьы ыҟан, егьин, аха рымч маҷхеит, еиҟарамхеит арҭ рымч, егьырҭ еиҟарамхаӡеит. Нас арҭ арахь илбааит, иара уа дырхәуеит, данааргозгьы, егьиуазгьы, нас иажәақәа аҷкәынцәа ирҳәо саҳахьан. Шәысҟәаҵ, са сааншьыжь, шәа шәцагьы ҳәа, нас абас хаҵаҵас, иԥсадгьыл бзиа ибон, иара ихгьы ақәиҵеит. Гари Бигәаа ихаҭа деибашьуан Мрагыларахьтәи афронт аҿы. Аԥсадгьыл убасгьы ихьчон зыԥсҭазаара иалҵхьоу Леон иорден занашьоу иашьеиҳаб Рауль Бигәаа. Абасала аншьцәеи аиаҳәшьаԥацәеи аԥсадгьыл еицырыхьчон. Аиааира ашьҭахь машәырла дҭахеит Сулико иԥа Леон иорден занашьоу Вадим Бигәаа. Лиули Бигәаа Ҭыжәба хҩык лыхшара рдунеи рыԥсаххьеит, аха лгәы рыздууп лмоҭацәа, анду лгәы казмыжьуа. Игор рыцҳа ҩыџьа аԥацәа иман, урҭ аӡәгьы дыҟаӡам. Амоҭацәа имоуп ԥшьҩык, имоҭа аиҳабы Ростов дҭоуп, юридически аҩбатәи акурс аҿы дтәоуп. Егьи арҭ ижәбаз ахәыҷқәа роуп, ашкол иҭоуп. Вадик хәҩык ахшара имоуп. Аиҳабацәа аҵара дуқәа ирылгахьеит. Аӡәы Москва далган дааит, аус иуеит, Гәаԥца дыҟоуп. Егьырҭ аӡӷаб сынтәа далгоит, егьырҭ хәыҷқәоуп, аӡә 14 ихыҵуеит, аӡә 15, ашкол аҟны аҵара рҵоит, игәаԥҵеит. 1992 шықәса октиабр азы Цугуровка ақырҭқәа ирҿагылан ианеибашьуаз, Игор Ҭыжәба ивыршьааит иҩызцәа Џыр Ҳагба, Заур Џьынџьуа, Иура Џьынџьал, Слава Аргәын. Ҳаибашьцәа иузмырхынҳәуа ацәыӡ шроузгьы, рҿаԥхьа иқәгылаз арра дҵа нарыгӡеит усҟан Цугуровка ахәаҿы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.